Жакъа къуялъ щиб проблема бугеб? Жакъа къуялъ бугеб проблема буго, кинавниги чи лъугьула интернеталдасан цо лъугьа-бахъи Дагъистаналда лъугьиндал доб критика гьабиз. Гурищха? Гьанже вачӀана цо кучӀухъан, мисалха, гурищха, яги цо кучӀухъан, кинавго лъугьула доб критика гьабиз. А жив-жив чиясда цӀеханани, ле, диналъул вац, тӀоцебе гӀалимзабасан, дуца мун вугев авалалда щиб халкъалъе бичӀчӀи кьулеб бугеб? КигӀан заман дур хулеб бугеб 24 сагӀаталъулъ, бусурбанал рукӀа, бусурбанал гурел рукӀа, нилъ Россиялде ине кколеб бакӀалда, нилъер гьаниб берцинаб тӀабигӀатги гьабун, Аллагьас дол гьарун нилъехъе рачӀулеллъун, дол битӀараб нухалде тӀуритӀун нилъ рукӀине Аллагь разилъи тӀалаб гьабулеллъун, гурищха? Щиб дуца гьабулеб бугеб? Нилъеда цӀеханани, нилъеца гьабулеб жо батули? Кидавцин батуларо. ГӀуж куц батула. Цо рузман къоялъ вагӀзаги гьабиле, довги хӀадуричӀеб букӀине гьеце цогидаб, гьелъ жакъа нилъеца букӀине кколеб куцалъ жив-живас, жив-живасха. Гьаниб кинабго гӀайиб хӀакимзабазда тӀаде банги тӀуларо, кинабго гӀайиб муфтиясда тӀаде банги тӀубаларо гьаниб. Жакъа дун вугеб бакӀалда дун лъица вукъун вугев берцинаб исламалъул образ жизни бихьизабизе, как религиозный деятель вугеб хӀисабалда вукъун вугевила? ГьечӀеблъидалха. Нилъер мисал кколеб буго жакъасеб къуялъ, русабалъе дун щведал КӀикӀуни батӀалъи гьечӀо, букьараб русул батӀалъи гьечӀо, цо хасал гӀадамал руго гудекӀанире ракӀарулел для обсуждения. Для обсуждения. Обсуждать гьаби гурони гъозул тӀукӀалъ ишги букӀулареб, магъилъ хурги гъозул бищун хвараб батулеб, рукъу бугеб гӀакаги гъозул бищун хӀалакъа батулеб гъовги. ЧӀужуги бищунго гъоздаса недовольный ятуле, щай марагаби ругелъидал гъолха. Цинги бищунго гъолги ратуле, гъолги ратуле, жив-жив чияс жинди-жиндир бакӀалда хӀалтӀи гьабунани, обществоялда буго опухоль, гурищха, жагьлуялъги, заманабазги тӀад гьабураб рассасывать гьабун гӀурусаз абухъе тӀагӀиларищ? ТӀагӀилариле? ТӀагӀила. Щай гьабулареб? Гурищха? Суал буго. Щай гьабулареб? Абила ханеца гьабулайин абун. Валлагь, гьабула жив-жив чияс, цояв мадрасалда жанив кӀусун, цояв машгиталъул михӀрабалда жанив кӀусун гӀемерисев, дов цо спальниялда жанир кӀусун чӀарал эбел-инсуда релълъун, залалъур регъун лъималги, главный жо нижее бетӀерунти абуге, как хочешь гуляй, ребятаму жал-жалазухъе планшеталги кьун. Гурищха? Гьедин гурищ вугев? Гьелъ хӀалтӀи бицун данде кколаро. Бицизе букьарасда, гьел жив-жив чияс жинда-жинда цӀехе, дуца щиб гьабулеб? Я, намс квегъие бицулеб жо гуро бугеб. Салафияз хӀадисги буго бицулеб, тӀукӀа чӀечӀоха. Суфияз тасаввуфалъулги буго тӀукӀа чӀечӀого бицулеб. КӀиялго гъаяталдеги щулел гьечӀо, щай гурелъидал, гъаят целалде щвезе кканани гьиммат кӀвар букӀине ккола. Гьиммат кӀвар бугел чи радакье рахъизе ккола, тагьажуд базе ккола, витру базе ккола, руали каказде рачӀизе ккола, бицун абун, цинги ха, асхӀабзабаз хъалай хетараби, хетичӀеблъидал. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо.